trí, dó, haon, náid. Tá muid beabhdí ré blianan seo ag go léamh na Nuachta as Meiriceá don éanú lá meitheamh 2016 scéal mór áthais do na poblachtánaí, scéal mór díomá do na Déarnamh agus sin é Buacach Handel an poblachtánacht in I dabhcheantar fómhailteach Atlanta, Georgia. Níor bua olbhór go dtibhinn sa deireadh sílim go raibh an buaice le 5.5 fan géideanna ceachacha 9.5 ach is leabhar go dteir siad faoin ábharlach agus éire bin ceanna a dóla mé neamh agus ní fiú é man ar chuimhid man ar féidir am sa muoine bhir. Ní fearr éire ná ábharlach. Ní fearr éire ná ábharlach. Tá sé go teas. Ní fearr éire ná ábharlach do na Déarnamh. Má cháileann tú le easpa 5 vóta nó má cháileann tú le easpa 5,000 vóta cháileann tú. Spásas is seo do Donald Trump agus réimeas Donald Trump agus rialtas Donald Trump agus tá an tá clíochlú má sé sin an focail seachanta. Ag na poblachtánaithe agus an bua gan chunne seachanta agus dócha. Bhíothas ag breathanú ar an leiscéal tá ag lorg focail nach bheicetar mór an méanáid agus ní dóilem go bheice muid tá sé an. Mult Codlaidínigh. Ga me leiscéalnis caithime an focail mult a lorg sa bhuaclar an seo mar níor úsáid mé a riamh hena é. Well, Astrid ré díreach mar a meithrí ag súil leis Mult Codlaidínigh. Bhíothas ag breanú ar an toghchan speisialta seo, ar bhuthóchan seo. Mar Mult Codlaidínigh don toghchan láirtéarma I 2018 agus ag lorg leideannaí túr nó nod uai. Ach má bhí le héadán ní raibh sé le feiceáil. Tá an Mheileasláinte ag bugadh ar aghaidh sa seanad ach má tá díomá ar poblachtánaí marial ar Codlaidínigh sé sin suamh neasáin. Tá an pártaí poblachtánacht scoiltíonna le agus is deacair an pártaí a thús éontathe
tappaí go leor go methadone an bille a fasail. Cén sais áit i Delray Beach, Florida. Áit tearmann atá na tócha do andúilí Dhrugaí. Sort áit dídeon. Níl is hagam céim fá go meach an cuairteoróg seo as Arkansas sa cúpaí sús. A gosán an ach bhí sé an. Hit sé an rothar, bhfuil se faoi fáil. Fin ru deile a chaithim met lora gon seo. Fáil slárach, chlaí slárach. Ceart go leor. Fáil slárach. Jau sin cean be cheart a bheith hagam. Ach, tíorma is sé éon á úsáid mé a riamh. Fáil slárach. Chibé, hit bhúil se in an áil sláraí. Gus ba bheag nach bhúr sé bás de bhar rógáileog heroin. Táthar is cosúil ag bdeathanú Delray Beach mar ard chathair an siompa. San sin hitsin na handúilí hitsin siad siar agus Eráisiir na Dhrugaí is cosúil. Tá chóras cóideála Dhrugaí acuin sin atá ag meallú an dúileach as cheantrach a dhéile Meiriceá. Níl léime an scéalin na omlan, so níl mór an de rá agam faoi. Ach tá a caint faoi chóras leisis is dócha atá ag baint leas taramh agus sochar as béimionaí siar na nandúileach. Má bhí an tobhliise ag an andúileach, tá an baile nó an chóras leisis sa bhaile ag tuilimh rigid dá réir go búil. Well, tá policy Donald Trump i le an Chóiré thuaidh tepaí is cosúil. Dág sé faoin tSín síaltar ach má bhí an tSín ag brú ní léir gur aire le na bheachtas agus tá ránaí policy ag dul léig agus in éag agus ag trá. Tá sé seo ag tarlú go háirithe I bhíonna se bháis fragóidí Otto Vambia mac léin Meiriceánach chathú brísún sa Chóiré thuaidh agus a tugadh míúsáid
cho géir neamhrócaireach dó chur hit sé góma seolú eis go Meiriceá an teachtain seo é áite mór sé bás. Tá an bás seo ag chur coranaí bleise sa chaidirmh más an do chaidirmh idir Meiriceá agus an Chóiré Thuaidh. Michael T. Flynn, an generál Michael T. Flynn. Má be generál é ní chuimhnim. Sílim go mé generál é. Ach mar sé ba dhé an fearr bolú híorrá is stair Meiriceá ba chosúil. Ní dóilm gur féidir leis a héanú gur ghlach sé $40,000 sílim ó ón chraoltóir rúiseach RT le dul go Moscow. Bhí imní go leor an CIA I dtíobh dúbháil agus an bhuail dúbhála bhí ceangailte leis gur chuir siad an imní sin I nniuil do rialtas Trump. Fiú agus Flynn ag cloisteáil ólas Rúnach me ní hé ólas an focail atá bhaim. Fianna sé ní hé sin é. Báisnéis, bhí sagam mór thosa sé le F ar a leid. Tá persanta agam ar a gcín scéal eile. Bó is cuimhneam go raibh Joe agus mise. Bhí dóilm go raibh na páistí lín. Bhíte gur tharla seo BC mar dearmid nó RC réamh RP is do chu réamh fáistí. Gur raibh sé róthé don Etzleán éirí de hálamh agus gur cuireadh in Óstánmuid go dtí gur bhéidir leis an Etzleán éirí in éir. Tá airthaisteal á thuairteáil á thuatha ag timpeallacht spéiriúil taomach taidach gúgach aithríthach clúchlaithach luaineach agus go cinnte dearfa ní bheidh naib seo ach ag dul in olcas agus taobh domhanda I géarú. Tá a bheochan an opera siúl I bhforas.
Táthar ríis an ópéra comique a Chóiré i Boris agus féin an Fuirgnamh nua Innsbruid spiaga ó stair na nuálaíochta san ópera agus cleas leacathe cleas leacathe an Turcais. Tá cuairt na gearrta déanais in Eorp tar éis rialú i naigh Stát na Rúise ag rá go nionnan dlíthe na Rúise leithcheall ar dhaoine éireacha. Tá oibrithe tréanach ag siad na oibrithe tréanach is mó atá híos leis leis na deacrachtaí iompair in Nuacht agus taistealaithe ag tuairt léise béal dóibh sin agus ní don bhainnis tíocht críoch nódanis seo é daoine ar eis sa teach ba muid ag caint arís ar bhhaid tásúil agam go manthe sibh leas as seo. Is ní ann an sin. Céirt.